Komið sæl og verið velkomin í þáttinn Elda með Holta. Við ætlum að vera á gömlu nótunum. Kjúklingur með sveppasósu eða kannski og svolítið nýjan máta. Og við ætlum að nota það læri og við lögum þetta allt á sömu pönnu. Ekkert uppvask, ekkert vesinn. Svo ætlum við að vera með svona ratte kartöflur eða aspas kartöflur eins og það oft kallaður í íslensku. Bökum þær og berum það fram með þessu. Þannig að þetta verður svona fljótlegur og skemmtilegur réttur. En við byrjum á því að setja smá olíu hérna í stóru fínu lekrúsi wok-pönnuna mína. Og við ætlum að hafa hana vel heita. Og hérna ég með þessi fínu læri og ég ætla að byrja á því að krydda þau með salt og pipar og smá papriku. Þetta var alltaf gert í gamla daga þegar maður var að læra, þá var alltaf paprika og kjúklingur, það var voða vinsælt. Bæði gefur þetta fallegan lit og náttúrulega sjálfsögur gott bragð. En ég ætla að byrja á því að brúna dýrið. Og við kryddum þetta hérna með líka með papriku, salt og pipar. Það er meira þess að vera viss. Og pipar. Og eins og ég sagði það á, það ætlum við að bera fram með þessu sveppasósu. Og ég með þessa fínu kjörsveppi, ægilega fína og góða. Það hægt að skera þá alla máta, við getum skorið þetta svona bara í báta. Ægilega huggulega, eða þá, eins og stundum þegar maður að flýta sig, þá notum við aðra tækni. Þá byrjaði því að skera hérna af, hallar hann aðeins aftur. Svo þegar maður gerir þetta, sko, þegar maður að flýta sig, þá bara á þetta komið. Sjáuði því hvað ég klár. Ég vil hafa svolítið mikið að sveppum. Þetta eru nánast, sko, þetta er svona 1,5 bakki af þessi klassísku sveppabakka sem við þekkjum sem ég ætla að nota. Og hérna á haustin ef við erum með villisveppi þá getum við nota sama rétt og nota villisveppi. Það er alltaf svolítið gaman að fara og tína og við skulum fara bara í haust og ég bara lofa upp í örmina mér strax, hratt og örugglega. Við förum í haust, tínum sveppi, eldum út í náttúrunni, einhverja skemmtilega kjúklingar eftir með sveppum. Svoddan, þá eru sveppinni klárir. Þessi ekki konið með, svona jújú, við eru komið fallega lit á fuglinn. Hann verður ekstra flottur út af paprikunni. Nú ætlum við bara rétt að brúna þetta á seinni hliðinni, en svona við getum byrjað að undibúa okkur fyrir kartöflunar og hérna er ég með þær og við ætlum að skera kartöflunar bara til helminga og við snúum sárinu upp þess að fá góðan lit á kartöflunar og fá svona smá bruna í þær. Bara duttum okkur hérna áfram. Ég nú verið með kartöflur og þennan máta oft áður og hérna það er svo þægilegt að eiga við þetta og þær eru alltaf góðar. Nú krakkar eru oft hrifnir að þessu. Þetta er svona næsti bæri franska kartöflur þegar búið að brenna það svolítið vel. Og við erum að passa á því að hafa ofninn vel heitan. Hann ábygg 200-220 gráður, þá er hann passlegur. Og hérna, það er þetta krydda á alla mögulega máta. Ég hef notað kúmín og timjan og rósmarín og oregano og allt mögulegt. Þannig við bara leikum okkur. Svona, nú er ég búin að fylla bakkan svona huggulega og við tökum smá olíu og drussum svona yfir. Svo pensluðu þetta betur út á eftir.
Bara dreifum þessu hérna vel yfir. Náum okkur pensil. Bara aðeins svona. Þannig að það fari nú á alla kartöflunar út allt, þá brúnast það betur og verða skemmtilegri. Þetta er eins og kartöflur sem ég fæ bara ekki leið á, hvort að þeir eru með þessu sígilda rósmarín, timjan og hvítlauk, en það eru þægilegar og ægilega góðar. Salt og pipar, ramm íslensk salt eins og venjulega, pipar, og ef ekki að bara seta rósmarín. Ná, smá rósmarín yfir. Það mætti alveg nota fest, en þetta er alveg ljómandi gott líka. Og svo stenst ég ekki freistinguna að setja smá hvítlauk á þetta líka. Til þess að vera viss. Já, hérna einn allsberan stóran geira og ég ætla bara að pressa hann og strá honum yfir þetta. Og við stráum þessu bara svona jafnt og þétt yfir og svo er steinselju, hún passar svo ægilega vel með þessu og ég ægilega stenst ekki freistinguna að setja smá steinselju yfir þetta líka. Steinselju er nú eitt af því sem er auðvelt að rækta og hérna og hægt að kaupa í pottum, skera. Þegar maður búinn að nota steinselju úr pottinu þá bara klippir maður alveg neðst og þá kemur það upp aftur. En við stráum bara hérna steinseljun yfir. Þannig að rári hlott á því. Svona lítur þetta huggulega út. Og bara dembum þessu í 200 gráð heitan ofninn. Og þetta ætti að taka svona kannski 20 mínútur, gæti ég ímyndað mér. En nú eru ábyggilega Já, lærin orðin svona svakalega falleg. Snúum við bara hérna við. Þannig skinnið upp. Og ég ætla bara að færa svona bróðupartinn af lærunum hérna á. Það getur varla að sagt eitt hotnið, en svona þetta hérna öðru megin. Og steikjum svo sveppin á sömu könnu. Svona, þetta er flott. Og við kryddum sveppina með salt og pipar. Svo ætti ég að setja aðeins papriku líka. Ég bara stenst ekki frysninguna. Þetta er svona, þetta gerði maður þegar maður var að læra og þetta er svolítið fast í manni og maður finnst þetta alveg voðalega gott. Og því allavega baka. Svona smá stæla. Nú steikjum við þetta bara hérna, þetta lítur við vel út hjá okkur. Steikjum það svona kannski í 1-2 mínútur. Án til að sveppirni fara að gefa fá sér smá safa. Þá ætlum ég að setja sérri slettu. Það er ekki nauðsynlegt, en það er mjög gott og það er betra. Ég getur nota sérri eða masala. Ég veit að bæði til sem hérna svona matavín í stórverslunum eins og í Hagkaup, þá átti að vera til masala. Má nota púrtvín eða madeira líka. En nú ætti þetta bara að vera tilbúið hjá okkur. Ég ætla að setja út í þetta smá vatn og byrja því að setja serri í það vissu. Þetta er ég með svona umþabil 1 desilítra serri. Og svo setjum við smá vatn. Svona kannski 1 desilítra eitthvað svo leiðis. Og skellum loki hérna ofan á og bíðum. Ekki flókin aftur. Við ætlum að sjóða þetta svona í umþabil 20-25 mínútur. Ég ætla að skoða þetta eftir 20 mínútur. Ég hleypi suðinu upp núna og lækka, þannig að þetta verði engin svona ofur læti þegar við erum að sjóða, engin ofur pressa. Og ég er að gera mig vonur um það að kjúklingurinn verði klár og sama tíma og kartöflurnar. Og ímyndaði okkur hvað þetta er lítið uppvask, nú er gaman að vera við. En kíkjum á nokkra auglýsingar og meðan þrýfið hérna og gerir huggulegt og sjáumst fagnandi eftir.
Jæja, nú eru auglýsingarnar búnar og ég búin að leika stór hetju hérna meðan að bæði að þrífa og elda alveg á fullu. En það raunverulega eina sem ég búin að gera að fylgjast vel og varlega með pottinum. Það búið að sjóða núna í 20 mínútur og ég var að kanna bitana að þeir eru eldaðir í gegn. Kartöflurnar eru orðnar flottar hjá okkur, þannig að nú ætla ég bara að klára sósuna. Og ég ætla að setja út í þetta smá kjúklingakraft. Og ég með svona blautkraft í þessu tilfelli. Ég ætla bara að setja nokkra svona dropa. En málið með þessa krafta, stundum við vera að tala að þeir séu svo saltir og þar fram til götunum. En það stendur aftan á hvað ein matskeið passar fyrir marga desilítra. Og það sama með þurrkraftin. Ef þetta á salt, þá erum við bara búin að setja of mikið. Það nú yfirleitt lausnin. En þessi eru ekki það saltir að við þurfum að hafa að gera því. Nógu það. Herðu, við erum búin að setja smá kraft og ég ætla að setja smá rjóma. Við getum notað mjólk eða viljum eða bland og ég ætla nú bara að setja svona kannski það bil desilítir eitthvað svona, ekki mikið meiri en það. Og smá sósujafnara, þetta bara þessi sósujafnari sem við þekkjum út í búð. Svona mægisina sósujafnari. Við bara byrjum rólega og hérna bætum frekar við heldur en að lendi þeim vandræðum að og sósan verður þykk og þá þurfum við að fara að þynna og þá er alltaf svolítið vesen. Við þurfum aðeins að þykkjana meira þessa greinlega sko. Bara setjum við hérna smá yfirbót. Svoddan. Svo bara hrærum við þá til þetta verður passlega þykkt og huggulegt. Þá ætti rétturum bara vera raunverulega bara tilbúin. Nema að við setjum smá steinsilju yfir hann í restina. Sláum okkur. En við þurfum alltaf að smakka þetta til. Þetta gerist ekki að sjálfu sér yfirleitt. Þetta alvöru matur. Svakalega gott. Pínlítið meira salt. Og þá erum við bara í flottu mál. Svo náttúrulega bara smekksatriði hvað við viljum hafa þetta. Hafa sósuna þykka. Einhver sagði þangað til að hún á að hjúpa vel bakliðin á sleif. Sem þýðir að þá þýttu að bæta aðeins meira við. Nei, ég bara tími því ekki. Mér veist þetta bara passlegt svona. Hún er á skrensunni, svo krakkarnir segja. Við setjum aðeins. Þess að vera viss. En seta rólega þannig að maður lendi ekki því hún verði of þykkja okkur. En nú réttur bara klár. Og við slökkum undir. Ég ætla að ná í kartöflunar í ofnin. Náuði hvað það eru fallegar? Þetta eru alvöru kartöflur sko. Og við dembum þessu bara fat. Svona. Það eru hérna yfir. Röðum þessu huggulega hérna bara. Lyktin góð sem stígur upp. Alveg svakalega góð og þetta ofsalega skemmtilegur réttur og mjög fljótlegt og auðvelt að laga hann. Og þó að ég hafi verið að nota vín í rétti núna þá það er ekki nauðsynlegt. Það er betra en það er ekki nauðsynlegt. Setum bara hérna svolítið svona sveppi með eða svampa, eins og það segja það reyngarnir það ekki. Og svo setum við restina sósuna bara með í skál. Röðum hérna kartöflunum hringir í kring. Það hérna. Hvað flott. Sjóðandi heitar og fínar. Ég verði eiginlega að laga hana rétt aftur í haust. Með villisveppum og nýjum íslenskum kartöflum og bara sláum okkur. Þessar kartöflur eru raunlega hægt að sko laga líka bara beint á pönnu, steikja þær allar leiðir á pönnu ef maður í einhverju opna vandamáli. Það tekur svolítið lengri tíma og maður þarf að fylgjast svolítið vel með. Þetta er ægilega huggulegt hjá okkur. Svona, komum þessum við sjóðandi heitur.
aðeins að gera þetta svolítið huggulegra hérna. Svo ég með svona eins og síðasta þætti svona ægilega huggulegt mísuna salat sem bara ég hef ræktað sjálfur. Og bara aðeins að gleðja þetta með svona smá þetta svo fest og flott. Svo væri gaman að bera salat fram með þessu en við ætlum bara hérna fríska þetta svona aðeins upp hérna. Og þá nær maður líka að koma salat onni þá sem ekki borða salat, óvart. En þetta rétturinn, þetta ekki flókið. Þetta laga maður bara mánudegi á 25 mínútum sléttum. Þegar maður labbar inn í eldhús og ætlar að laga svona rétt, það það sem maður byrjar að gera, að maður kveikir undir eldavélinu og setur pönnun á og svo nær maður í draslið og þegar maður búin að finna það, þá pannan heit og maður byrjar og þá tekur þetta 25 mínútur eftir það. Ekki málið. En svona lítur þetta út, ægilega gott, fljótlegt, kostar ekki mikið, frábær réttur í alla staði. Ég hvet ykkur endilega til að prófa og við bara getum þess svona, hérna, þetta getur verið veisluréttur, þetta getur verið í miðri viku og hvenær sem er. En ég þakka fyrir mig, hafiði góða helgi, láta ykkur ekki leiðast, verið sæl. Llega así esta manera, no tiene la culpa. Amor de compraventa, amor del el pasado. Ven, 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 ven. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. No te da perdón de Dios.